Pozdrav svima dragi moji, danas je sa vama Ljiljana i Olivera. danas ćemo vam pevati pesmicu Jedan mali pauk. Ako vam se svidi ovaj video, lajkujte ga, šerujte ga, komentarišite ga i Subscribeujte se na naš kanal i sad ćete da čujete šta se to sve dešavalo sa malim paukom. da, ako imate neki prijedlog, neke pesme koje se vama sviđa, koju želite da mi otpevamo, slobodno upišite naziv dole i mi ćemo da vam ispunimo želju. Hajde da se vratimo na malog pauka. Sad mislim da možemo da krenemo. Može. Idemo. Jedan mali pauk na krov se popeo, počela je kiša i on se spustio. Granulo je sunce i sve osušilo, pa se mali pauk opet popeo. Hvala vam što ste gledali ovaj video, puno nam znači. I meni. Hvala vam, ćao!